Góðan daginn, kæru við bræður og systur og gleðilegan hvíldardag. Gaman að geta verið hérna og þið heima hvar sem þið eru. Og við skulum ekki gleyma vinum okkar. Senda SMS. Það svo dásalegt á þessum tíma að senda smá skilaboð til vina okkar sem eru einmana. Og við skulum byrja því að syngja sálminn númer 331, Allt Jesús glaður gen. Þetta svo dásamlegt að geta sungið og verið glaður í hjarta sínu. Ég veit að þetta erfið tímar, en ég hérna með smá kristniboðssögu sem ég langar að segja okkur. Hún mann sem heitir Wilbury og Wilbury var á leiðinni í brúðkaup með frænda sínum, Walter.
og hann ekki séð hann í 30 ár. Og þeir voru leiðin til Suður-Indlands og svo hringir konan hans í hann og hann að spurja hann, hvernig gengur ferðin? Og Vilborg svaraði, Guði sé lof, þetta gengur mjög vel. En frændi svona eiginlega sneri sig við og horfði á hann, byrju, hvaða kirkju tilheyrir þú? Það er ekki svo margar kirkjur á Indlandi, svona kristna kirkjur. Ég er nú alin upp við það að mæta í sunnudagsskóla á hverju sunnudegi og þetta er bara hundheiðið. Ég er búin að sjá það í Biblíunni að það stendur ég er drottinn Guð þinn. Þú skalt ekki hafa aðra Guð en mig og ég er að leita sannleikans. Og svo héldu þeir ferðina áfram og fóru í brúðkaupið og hún var ekkert svola glaður. Þetta var sko veganfæði í brúðkaupinu. Og það var ekki svona kjötbiti. Hvað þá? Svínakjötsbiti fyrir hann. Þetta var náttúrulega svakalegt. En þeir kláraði brúðkaupið og svo fóru þeir heim. Og hann var mikið svona að spá í þetta og hugsa, hver er mín trú? Er ég á villigötum? Hvaða kirkju ætti ég að tilheyra? Hvaða kirkjur er í boði fyrir mig? Og svo fer hann út í búð einn daginn og er að kaupa sér mat, efni í hádegismat. Og þá heyra hann rödd hvíslaði í eyra sitt. Hringdu í frænda þinn. Og hann hunsaði þetta. Hringdu í frænda þinn. Og í þriðja skipti þegar hann heyrði þetta, þá tók hann upp símann og hringdi í frænda sinn. Sagði honum, veistu það, að við erum eiginlega búin að vera hálfpartinn að rífa hjónin trúmál. Hver er þín trú? Hvaða trú hefur þú? Og þá sagði Walter frændi, já, ég tilheyri kirkju 7. adventista. Og þar með, þá var frændi búinn að hjálpa honum að undirbúa 3 daga biblíurannsókn. Næsta laugardag fór hann í kirkju, sem er hann rétt hjá við aðalgötuna og enskumælandi aðventkirkju. Hann var svo glaður. Það tóku allir honum svo vel og hvíldarskólinn var svo skemmtilegur að hann var bara ánægður. Og konan hans, hún sá breytingar á honum. Jú, hann var hættur að drekka, hann var hættur að reykja. Þetta var bara lúxus og æði. En hann var líka farinn að elda mat á föstudagskvöldum, undirbúa laugardaginn. Hann fann að hætta að borða eins og mjólkurvörur og svona ýmislegt bara, hvað kom fyrir manni minn? En hún tók líka eftir öðru sem var jafnvel bara enn betra. Heilsa hans var betri en mín. Hún var alltaf með hausverk og þreytt. Og einn daginn að þá er verið að bjóða upp á ókeypis heilsugæslu á svæðinu. Og Vilborg, hann bauð konu sinni til að koma með. Og hún þáði það. Og þegar hún kom þangað, að þá var hann að þegar hún kom þangað þá hitti hún lækni og hann útskýrði fyrir henni það væri tenging á milli andlegrar og líkamlegrar heilsu. Hún var svo snortin að þegar hún kom heim þá fór hún og sagði vinum sínum og nágrannum frá. Næsta laugardag þá fer Vilborg í kirkju og býður konunni með. Nei, hún var ekki tilbúin að koma í kirkju en taktu strákinn með. Og hún tók strákinn með sér og þegar hann kemur heim, mamma, vá, það var svo gaman, hvíldarskólinn, kirkjan, bara barnastarfið og bara allt þetta var og maturinn eftir samkomuna. Og þá sagði mamman, já, veistu það, mér langar líka að fá meiri fræðslu. Og hún fékk 3 daga biblíurannsókn og nokkru dögum liðnum þá sagði hún, ég ætla aldrei aftur að vinna á laugardögum. Sama þá að kosti mig heilsuna, þá að kosti mig vinnuna. Og í dag þá eru þau að vinna í fullu starfi á heilsugæslunni í því að fræða aðra heilsumálin, hvað er gott og breyta lífstílnum. Og þau eru í því líka að minna fólk á læknirinn mikla, Guð. Þennan ársfjórðung fer 13. hvíldardagsfórnin í að hjálpa til við að byggja 2 kirkjur í Bengalúr. Sem er bara rétt hjá það sem Vilborg á heima, í einni stóri borg. Við þökkum fyrirfram stuðningi. Við skulum
huga að lexíunni. Já, við bjóðum ykkur öll hjartanlega velkomin og í loftsalinn og við ætlum að fara yfir lexíuna. Kristín Lára á mér á vinstri hlið, ykkur á hægri hlið og við sjáum Steinun megin hægra megin og Elísa enn og aftur til að fólk hafi ekki áhyggjur á sóttvörnum og þá erum við nú hjón, þannig að það gengur alveg þótt við sitjum svona nálægt. En við kannski rennum í gegnum það bara svona fyrir kannski þá sem að hafa ekki verið að fylgjast með reglulega, þá förum bara í gegnum það hvernig það virkar, af því að nú eru þið að fylgjast með á YouTube og við viljum alveg endilega fá komment frá ykkur eða athugasemdir eða hvað segir maður og hvernig virkar það, Elísa? Já, við erum sárafá hérna í salnum og við ætlum að gera okkar besta til þess að halda uppi samræðum þetta efni dagsins í dag sem er tilbeiðsla og menntun og svona mikilvægi þess að kenna Guð og kenna tilbeiðslu. En ég sé það að þið eru fleiri að horfa og hér eru, áhorfendur og vonandi þáttakendur frá, bara alls staðar af landinu. Það verið að fylgjast með frá Selfossi, frá Suðurnesjum, frá Hlíðardalsskóla, frá Snæfellsnesi, höfuðborgarsvæðinu og Hundadal. Þannig að verið hjartanlega velkomin og gleðilegan hvíldardag og við vonumst til þess að þið fylgist vel með og skrifið inn ykkar hugsanir og við fylgjumst með og reynum að koma að ykkar punktum. Já, takk fyrir það. Eigum við ekki bara að lúta höfði í bæn áður en við byrjum? Kannski ef ég bið þig, Steinun, að biðja fyrir ykkur áður en við byrjum. Já. Góði Guð, þakka þér fyrir að við getum komið saman þó það sé ekki alveg í alvörunni, en samt í alvörunni. Við erum saman komin hér og þar og það er gott að við höfum þessa tækni og við getum verið áfram sem samfélag þó að við getum ekki verið í nálægð, líkamlegri nálægð við hvort annað. Við biðjum þig að vera með okkur hvar sem við erum, að þinn heilagi andi leiði okkur í umræðum og blessi þennan dag. Við biðjum fyrir öllum okkar aðstæðum okkar, þú þekkir allt það sem er í huga okkar, það sem við erum að ganga í gegnum. Við biðjum þig að blessa og leiða og styrkja. Vertu með okkur hér og öllum heima sem fylgjast með. Við legg allt í þínar hendur og biðjum í Jesú nafni. Amen. Amen. Já, eins og Elísa nefndi þá titill leksunnar tilbeiðsla og menntun og ársfjórðungurinn alltaf að hugsa um menntun, kristilega menntun. Og kannski, Kristín Lára, ef ég bið þig að lesa fyrir okkur minnistextan í dag. Minnistextinn, hann er í 1. Korinthubréfi, 16. kafla og vers 29. Tegnið Drottinn, heiðri nafn hans, berið fram fórnargjafir, komið fyrir auglýt hans, tilbiðið Drottinn, heiðri nafn hans. Já, leksían segir okkur að tilbeiðsla sé þáttur í mannlegu eðli. Einhvers konar meðfædd þörf sem við höfum, en á sama tíma að syndin hafi að einhverju leyti afbakað og berenglað eins og svo margt annað í þessum heimi. Okkur langar til að prófa kannski aðeins nýtt og mér langar til að biðja ykkur sem eruð heima að skrifa endilega niður á spjallið og taka ykkur bara smá tíma. Við reynum að gera eins og við getum að taka punktana upp, að skrifa hvað ykkur fannst áhugaverðast í leksun í dag. Og þá ætlum við að reyna síðan að taka upp þessa punkta og ræða þá. Þannig að endilega skrifið hvað það er sem ykkur fannst áhugaverðast og af hverju ykkur fannst það vera áhugaverðast. Og við ætlum að reyna líka að nefna það sem okkur fannst kannski áhugaverðast í leksun í dag og að reyna að draga sem mest úr þessari leksju okkur til gagns og líka gamans. Þannig að skrifa bara það sem að ykkur fannst áhugaverðast í leksju vikunar. Já, ekki?
Jú. Þannig ekki að hlusta á okkur og síðan ákveða hvað var best. Bara svo að það sé Já, þetta er ekki, já. En við kannski bara dýfum okkur inn í þetta til að nýta tíman vel og svo fylgist Elsa með spjallinu. Það er náttúrulega að leksjan byrjar á þessu að spyrja út í þetta eða tala um það að við tilbyðum öll eitthvað. Hvað finnst ykkur um það, þessa hugmynd sem að leksjan kemur með? Við náttúrulega erum að tilbyða svo margt í dag. Heimurinn, hann býður upp á svo margt sem er kannski ekki það besta. Hvað er tilbeiðsla? Já, það er náttúrulega mjög stór spurning. Ég held að við þurfum að hafa það. Já. Hvað er tilbeiðsla? Já. Og mér fannst, ég hef einhvern veginn í gegnum tíðina reynt að tileinka mér það að vera svolítið gagnrýnin. Ekki bara taka, sko. Þannig að ég með þess að tók eftir í leksjunni, kom að því seinna, vitlausstýring. Mjög mikilvæg og bara, mér brá því að las þetta og við fórum og flettum upp í, maður þarf að lesa allt svona með gagnrýni huga og við flettum upp í enska textanum. Mér til mikils léttis að þá sá ég, þetta var bara vitlaust þýtt. Var það þessi leksía eða síðasta leksía? Þessi leksía, hérna í lokin. En tilbeiðsla, sundarskaflanum hérna, þá var einmitt að tala um þetta, og þú ert að koma inn á það, við erum að tilbiðja alls konar. Og þess vegna spyr ég, hvað er tilbiðsla? Ef við tilbiðjum Guð, hvað er það? Já. Og er það sama og að hafa einhverja fyrirmynd eða eitthvað sem að þú lítur upp til eða, ég sé það einhvern veginn ekki í dag. Og Guðmundur, hann setur hérna neðanmáls að þetta orð á ensku, worship, það hefur margar þýðingar á íslensku og það er ekki bara tilbeiðsla, það þýðir ekki bara tilbeiðsla. Þú getur sagt I worship this popstar, þú ert ekki að tilbiðja hann, þú dyrkar hann, þú dáir hann, það er meira svona, þetta er einhver fyrirmynd, eitthvað svona sem að ég bara, vá. Lít upp til, en það er ekki sama á að tilbiðja. Já, það er náttúrulega, er það ekki alltaf bara spursmál hvernig það fer fram? Ég meina, þú getur dáð einhvern að því marki að þú ert búinn að setja hann upp á einhvern stall sem hann er komin á einhverju stall þar sem hann er orðin eitthvað meira heldur en hann raunverulega er. Því að við getum sett manneskjur á einhvern stall og sagt að þær séu við getum litið upp til þeirra en þær mun alltaf valda okkur vonbrigðum á endanum. Þess vegna finnst mér svo mikilvægt að við séum með þetta alveg, hvað erum að tala um þegar við erum að tala um tilbeiðslu? Já, ég held að það sé mjög góður fyrsti punktur, bara aðeins að skilgreina hvað tilbeiðsla er og hvað er verið að ræða hér. Og hér er líka tækifæri fyrir ykkur til þess að skrifa inn ykkar svar við spurningunni. Þið sem eru heima endilega komið við eitthvað. Hvað er tilbeiðsla? Og hvað hafið þið fundið út úr í leksjunni? Hvað er tilbeiðsla samkvæmt þessum textum sem ekki það sem leksju höfundir er að segja, heldur hvað biblíutextarnir er að segja tilbeiðslu? Ég myndi segja að við eigum ekki að taka neitt fram yfir vilja Guðs. En kannski gerum við það á einhvern hátt. Erik segir áhugaverðast í mínum augum er hugsun Jesú að við erum kölluð til að tilbiðja anda og sannleika, íhugum hvað það þýðir og ég held að það sé eiginlega eitt af því mikilvægasta í þessari leksju og við komum svo sannarlega að því á eftir. En er það ekki einmitt þarna svolítið kjarninn í þessu tilbeiðslu að tilbiðja í anda og sannleika og ef ég get tilbiðið peninga, tilbiðið popstjörnu eða ger ég það í anda og sannleika? Einmitt, það er ekki það sama. Nei, ég held að tilbeiðsla sé margskonar en það sem við tilbiðjum er í raun og veru það sést í lífi okkar í því hvað okkur finnst mikilvægast. Hvað er mér mikilvægast, hvað set ég tíma minn og orku og peninga mína í. Því að þannig getur maður tilbeðið með þessum hlutum. En þegar við erum að tala um tilbeiðslu á Guði og eins og birtist til dæmis í lestrinum, í sálmunum og líka í fyrstu krónikubók,
þá er svolítið verið að koma inn á það að viðurkenna hver Guð er, viðurkenna einhvern veginn vanmátt og skilja það hver Guð er og tilbiðja hann á þann hátt að bara, já, að viðurkenna mikilleik hans. Já, sem felur líka í sér ákveðna hlýðni við Guð. Það er að segja að því að við tilbiðjum Guð þá viljum við líka hlýða. Að því að við berum virðingu fyrir honum, þá viljum við hlýða hans boðorðum og auðvitað er stærsta boðið að elska náungan. Mér fannst það nefnilega mjög skemmtilega orðað í lektsjunni, ég held að þetta sé svona nokkuð veginn orðrétt þetta hjá mér. Það sem við elskum mest, það sem við beinum mest athygli okkar að, það sem líf okkar snýst það er það sem við tilbiðjum. Og já, ég er alveg sammála, ég held að sé alveg svona skilgreiningatriði hvað er að tilbiðja, en de facto, eða sérst, í því að verja mestum tíma okkar í einhverju hluti, að þá erum við raun og veru eiginlega að tilbiðja þessa dauðu hluti mögulega. Þannig að það er svona það sem að kannski sannleikskornið er líka í þessu. En ég á erfitt með þetta að segja að það sé, ég veit ekki, en auðvitað, þetta, við kannski hugsaum ekki svo mikið þetta, hvað er að tilbiðja. Og oft er það bara tengt því að við komum í kirkju, það er tilbiðslan. En það er ekki, samkvæmt þessu sem við erum búin að vera að lesa hérna, og sálmarnir, sálmurinn 78-17, og þá er spurt hérna hver er meginboðskapur þessa sálms og hvernig fellur hann inn í það sem felst í menntun og tilbiðslu. Hvað er það sem að sálmaskáldi þarna er að leggja áherslu á? Og það er ekki bara það að horfa á einhvern eða líkjast einhverjum, heldur er hann að tala hérna að þau áttu að kenna börnunum söguna. Hvað er búið að gerast í fortíðinni? Hvað hefur Guð gert? Og þannig var alveg áherslan þarna, kennið börnunum ykkar og þau að kenna börnunum sínum og ætlið eftir ætlið, það muna eftir því sem Guð gerði fyrir þau. Og þarna verður að vísa til þess þegar Guð leiðir þau út úr Egyptalandi, út úr þrældómi, gegnum eyðimörkina, inn og allt sem hann gerði, opnaði Rauðahafið, opnaði Jórdan, hann var með þeim sem eldstólpi, sem ský, hann er með þeim allan tíman og hann vissi greinilega að þau myndu gleyma sér. Algjörlega, ég held í raun og veru, það er gott að þú kemur inn á þennan texta vegna þess að ég myndi eiginlega bara stinga upp að því að við myndum lesa hann og þetta með tilbeiðslu, því ég held að þetta sé, hvað sem margt, það er eins og til dæmis að dýrka eitthvað og beygja sig á kné og biðja til hans, það er tilbeiðsla og eins og líka þetta sem er náttúrulega klassískt að koma í kirkju, þetta er tilbeiðslu stund, en síðan er það líka bara hvernig líf okkar er, hvað í raun og veru við tilbiðjum með okkar, hvernig við eyðum okkar orku og hvað við einblínum á. Hvað við veljum, hvernig við veljum. Og þess vegna held ég að sé hægt að aðgreina þetta á vissan hátt bara eins og í tilbeiðslu athafnir, eins og Guð fyrirskipaði á þessum degi skuli gera þetta og þetta og þetta og klukkan þetta, þú veist, þá tilbiðjum mig og fólki safna saman, en svo er það líka tilbeiðsla bara í daglegu lífi og heimahúsum. En er ekki í lagi að lesa? Jú, ef ekki bara að lesa. Og einmitt skoða hver er kjarninn þarna. Já. Hvað er það sem af hverju áttu þau að kenna börnunum sínum þetta? Af hverju áttu þau að líta tilbaka og horfa á fortíðina? Já, hvað tilgang hafði það? Já, lesa bara 4-5 vers saman og... Já, allt saman. Já, eða frá versis... Kannski frá versi 5, eða ekki? Já. Hann setti reglu í Jakob og skipaði lögmál í Ísrael, sem hann bauð feðrum vorum að kunngera sonum þeirra. Til þess að seinni kynslóð mætti skilja það og synir þeirra fræðast mættu ganga fram og segja sonum sínum frá. Og setja traust sitt á Guð og eigi gleyma stórvirkjum Guðs, heldur varðveita boðorð hans. Það er lengra. Já, ok, já, ég ætla að skipta á. Já, ok. Og eigi verða sem feður þeirra þrjósk og ódæld kynslóð með óstöðu hjarta og hjarta sem var Guði ótrú.
Niðjar Efraims, herbúnir bogamenn, snéru við á orustu deginum. Ég held að það sé fínt inn að finna til þetta. Svo kemur lýsing á því hvað kynslóðinu undan var slæm og þau hefur gleymt öllu. Já, einmitt. En það er verið að færa okkur svolítið í þriðjudagskaflann, sönn tilbeiðsla drottins verður að vera í anda, hún verður að eiga rætur sínar í elsku Guðs, reynsluna að þekkja hann persónulega. Einmitt. Og er það ekki þetta sem er í textanum að miklu leyti? Steinunn, þú varst búin að telja upp þessi atriði, hvað það er sem að þau áttu að, hver tilgangur með þessu var? Já, það stendur hérna þessi kafli, vers 6 og 7. Það sem að kemur, þá kemur tilgangurinn, þegar þau kenna börnunum sínum, svo að komandi kynslóð, nemi og börn sem síðar fæðast ganga fram og segja sínu börnum. Og svo kemur af hverju. Þau setji traust sitt á Guði og gleymi ekki stórvirkjum Guðs og varðveiti boðar hans. Það er þetta traust. Og sem tengist því sem að Harpa var að segja með að þekkja persónlega. Þegar ég treysti ekki einhverjum sem ég þekki ekki, sem ég hef ekki kynnst. Og bara þegar ég fæ nemenda sem að, sem er sérstaklega, sem er brotinn, að þá verð ég að byrja að vinna mér inn traust. Því að það er ekki fyrir en þá sem eitthvað nám getur orðið. Og það getur tekið smá tíma. Það getur tekið langa tíma. Og það er akkur þetta samband líka sem við þurfum að hafa við Guð. Já. En við getum ekki treyst honum, við þekkjum hann ekki. Og við höfum ekki haft reynslu með honum sjálf. En líka, kannski var það líka ástæðan fyrir átt að kenna, við höfum að rifja upp. Bæðið, við erum fljótt að gleyma, ég er allavega fljótt að gleyma. Og kannski eigum við ekki öll svona reynslur, persónlega reynslur. Af því að sérstaklega maður elst upp með Guði og það er ekki alveg eins svona, oft er það ekki svona eitthvað, þú getur ekki sagt það er hér sem ég kynntist Guði, það er hér sem lífið mitt breytist. Að þetta er svolítið svona bara liggur sjór og þá þarf maður að, þá er svo gott að heyra vitnisburð annarra. Hvað hefur Guð gert fyrir þig? Það er líka svo gott fyrir okkur að við kennum börnum okkar og jafnvel barnabörnum okkar til þess að læra að treysta Guði. Og eins og bara það kom eins og kona og var að tala við mann það hvernig ætti að byrja þegar að kenna barninu að lesa. Og hvað er barnið gamalt? Hvað er þetta að sóa tímanum í? Þú ætti bara að byrja að leiða barnið fæddist, setja með í fanginu og lesa og þegar þú gerir það þá síast inn smátt og barnið lærir að hlusta á orð Guðs. En ef við byrjum nógu snemma þá náum við að kenna þeim og þau kannski að læra að treysta. En það er sem ég fæ út þessu að þetta tilbeiðslan, grunnur tilbeiðslunar er að treysta Guði. Og það er eins og við vorum að segja, kemur bara í gegnum allt lífið okkar, allt sem ég geri. Af því að ég treysti Guði þá vel ég að gera svona. Af því að ég treysti Guði þá vel ég að fara þangað en ekki þangað. Og stundum vel ég að gera eitthvað sem er erfitt, sem er kvíðvænlegt. En ég get það því ég treysti Guði. Við höldum við að við kannski svona smá bara stökkum örlítið aftur yfir í sundarskaflan því að spurningin var þar hvað er tilbeiðsla, hvernig fer hún fram, hvers vegna er hún, og hver tilbeiðum við. Við erum, tilbeiðsla getur náttúrulega átt sér stað á mismunandi hátt. Það getur gefið þakkir, lof, hlýðni. Ég verð kannski að fá að biðja einhvern tæknimann að redda með vatni, held ég, annars náðu ég ekki að tala restina. En Já, eins og þetta sem ég verið að tala bæði þetta hvernig við tilbyggjum en líka þetta sem hefur komið ítrekkað fram í kommentunum með að tilbyggja anda og sannleika. Mér finnst þetta sem að Steinunn er að tala persónuleg reynsla og traust. Þetta er kannski þessi að tilbyggja í anda, að þekkja Guð. En svo kemur líka þessi að tilbyggja í sannleika og ég held að það sé ekki síður mikilvægt þegar við erum að tala menntun.
því að kannski höfum við lært eitthvað eða upplifað, en hvernig að koma þessu áfram til næstu kynslóðar svo þau gleymi ekki, svo þau skilji og treysti. Og ef við tökum bara eitthvað praktískt dæmi, það eru alls konar hlutir í hinu kristna lífi og líka svona, hvað segir maður? Það verður svo margt merkingarlaust eða þýðingarlítið ef að maður skilur ekki hvað stendur þar á bakvið. Þannig að til dæmis hef ég heyrt einhvern tímann sagði ykkur, já, til dæmis eins og fótaþvottur, þetta er eitthvað bara úrelt, þú veist, þetta er bara svo leiðilegt og tekur þessu enginn alvarlega, af hverju sleppum við þessu ekki bara? Þá skilur maður ekki. Þarna vantar einhverja svona skilning og merking á bakvið. Og það er það sem að Guð er að segja, útskýri fyrir þeim, kenni þeim það sem ég hef sýnt ykkur að boða, þannig að það hafi merkingu, þá er það ekki bara eitthvað innantómt sem það er því bara. Og það er það, við gleymum því oft að því að við erum svo vön. Þetta er einhvern veginn hluti af okkar lífi og svo gleymum við að segja hvort sem það er einhver nýr sem kemur inn í kirkjuna eða börnin að útskýra af hverju. Þetta þarf að útskýra, það er eitthvað bakvið. Það er ekki nóg bara að segja eitthvað, það þarf líka að fara dýpra inn og grafa inn. Já. Og útskýra. Mér fannst alltaf eins og með kvöldmáltíð og svona þegar við vorum kvöldmáltíð hér og Björgvin stýrði, þegar hann gerði þetta alltaf öðru hvoru þá var hann með kvöldmáltíð og höfugjuna fyrir börn. Og þá útskýrði hann þetta svo einfaldan hátt. Og þá skildu allir. Það er bara einhvern veginn þannig að þegar við tölum við börnin að þá skilji allir. Og stundum þurfum við bara að fara á það level, fara alveg í grunninn og fyrir okkur öll af því að við gleymum. Já, einmitt, og ég held einmitt að sko ég velti fyrir mér að því að hér er í sálmánum þá er að rifja upp sögu Ísraelsþjóðarinnar og vissulega getum við séð Guðs blessun í gegnum hvernig hann átti samskipti við Ísraelsþjóðina. En ég hugsa líka að við getum það sé gagnlegt fyrir okkur að rifja upp blessanir Guðs. Rifja upp þegar að maður bað og Guð var þar fyrir mann eða þegar maður fór í gegnum einhvern erfiðleika eða hvað það er. Af því að okkur hættir líka til að gleyma okkar eigin reynslum, alveg eins og Ísraelsmönnum hættir til að gleyma. Jafnvel þegar það var, þú veist, í eldstólpa, maður hugsa bara með sig hvernig ósköpunum getur gleymt því. En ef við höfum ekki þetta fyrir hugskotssjónum okkar, hvernig Guð hefur verið persónulegur hluti á okkar lífi, þá getum við líka gleymt. Sko, þú veist, hans handleiðslu í fortíðinni, það getur líka verið svona. Og Sonja skrifaði mitt hérna að það er nauðsynlegt að lofa Guð með þakkargjörðum og ein kona sagðist biðja í meira en helminga bænum sínum með lofgjörðum. Og ég hef líka heyrt um svona, til dæmis dagbækur þar sem fólk skrifa niður bænasvör, því maður er svo fljótur að gleyma. En að taka tíma til að bara viðurkenna hver Guð er og... En ég skrifa hérna inn í spjalli því að þetta með að tilbiðja í anda og sannleika, við erum líka svolítið gjörn að bara, við segjum okkur svona, þetta verða svona eitthvað klisjur, en við erum komið þetta andan, hvað þýðir þetta að tilbiðja anda og hvað þýðir að tilbiðja í sannleika. Og mér fannst nú alveg skýrt í því sem ég las að andinn það þýðir bara að heila á andinn með mér. Ég tilbið í heilugum anda, hann hefur áhrif á mig. En þetta með sannleikan, hvað er sannleikur? Hvað er að tilbiðja í sannleika? Og þú veist, getum við sagt að eitthvað eitt er sannleikur? Því að tilbiðja er til einhver rétt tilbeiðsla. Já, ég er ekki alveg, ég er ekki alveg viss að orðið á ensku sé trúð, sko. Þú veist, það er svona sannleikurinn, heldur það sé kannski, það er trúð, já. Það er það, sem maður er að tala um að það er rétt. Nei, einmitt, en ég tengi þetta svolítið við, sko, söguna af vinum hans Daníels í Daníel 3. Þú veist, þeir hefðu alveg getað sagt, já, við ætlum bara að lúta fyrir þessu líkneski. Það vita allir að við tilbúum þetta ekki, það skiptir engu máli. Í hjartanu er ég ekki að gera þetta, þó ég beigi mig niður. Já, ég beigi bara líkamlega hné minn ekki hné hjartans. En þeir tilbáðu í sannleika líka. Þeir voru sannir sko, við orð Guðs. Þeir voru sannir við það. Þeir vildi ekki tilbyða þetta, ætli ekki gera og þá bara gerðu það ekki. Þannig það er
náttúrulega dæmi um það þegar sem að tilbeiðsla er ekki gefin í raun og veru í sannleika. En ég held að við getum líka einmitt farið hina leiðina. Við getum haldið einhverjar venjur, til dæmis, bara fót og þvott, og við getum gert það algjörlega merkingslaust, þú veist, og við sjáum það náttúrulega tíma Krists að farisæarnir voru búin að gera svo mikið af reglum og voru með alls konar hefðir og alls svona, en þetta var innantómt, af því að það vantaði andan. Já. Það var í sannleika en ekki anda. Við getum líka verið hér að spjalla og það er innantómt. Já, og hérna er fólk að segja, sko, Jesús sagði ég er vegurinn, sannleikurinn og lífið. Jesús sagði ég er sannleikur og trú. Já. Ef við tilbiðjum eitthvað annað en Guð, þá erum við ekki að tilbiðja í sannleika. Og það er annað sem mér finnst mjög áhugavert í Biblíunni, eins og til dæmis, kannski, Guð gaf mjög skýrar leiðbeiningar hvernig Ísraelsmenn áttu að tilbiðja hann. Það var ekkert vafamál hvernig það átti að vera, það var mjög skýrt. Það voru svona reglur. Og það voru reglur. Og nágrannaþjóðirnar í kring horfa á þetta og hugsa, hvað er þetta? Þú veist. En á sama tíma var Guð líka að gefa þeim, svona vilja þið gera þetta, ekki líta hinar þjóðirnar, ekki herma eftir þeim. Þannig að hann var að vernda það líka, og þegar talaðum, þú veist, er sannleikurinn, hvað er hann? Ég meina, við trúum því að það sé sannleikur og Jesús sé, ég kom nú út sem ég vel. Það sem ég ætlaði að segja er, allar þessar athafnir og reglur og svoleiðis, þær höfðu merkingu. Þeir skildu það kannski ekki allir alltaf, en allt fórnarkerfið og allt þetta beindi sjónum þeirra að Jesú. En þeir glemdu því. Já. Föttu það ekki. Og þetta urðu bara svona eitthvað ritual sem að, þú veist, og það er það oft fyrir okkur líka. Þetta er bara eitthvað, þú veist, þetta er bara eitthvað í kerfinu, þú veist, bara eins og hamsturinn sem fer á hjólið og bara, hann gerir það bara. En aftur með því sem Daniel og þeir vissi ekkert að hafa glemt neinu. Þeir virkilega mundu eftir Guði og trúðu þvílíkt að hann myndi bjarga þeim á eldvarninu. Þannig að andinn þarna er heilagrandi og sannleikurinn er Jesú. Getur þú það sagt það? Að við erum að tilbiðja í heilugum anda og í Jesú Kristi. Og því sem að birtist í Biblíunni sem sannleikur, út af því við sjáum það líka ef við hugsaum svona bara hvað hefur þetta að segja fyrir okkur í dag, þú veist, hvað merkingu hefur þetta fyrir okkur, og leksían fer inn á eins og Opinberunarbókina þar sem að loka, deilinu miklu líkur á því að fólk velur hvernig það ætlar að tilbiðja. Þegar ég var að lista, þá var ég komin á það að þetta, og það er örugglega, bara maður getur hugsað þetta á margan hátt, að þetta væri svolítið tengt einlægni, að sannleikurinn, að tilbiðja í anda og sannleika, að þá sé ég einlæg í nálgun minni til Guðs. Þá er það ekki þetta að ég ætla að fá eitthvað, heldur, ég er svona að leggja mig og lífið mitt, og fyrir mig þá er þetta einhvern veginn, þú veist, maður fer svona upp og niður í lífinu og trúi lífinu, og þetta er svona einhvern veginn, verður alltaf sterkast þegar maður upplifir sorg, hvað maður verður lítill, hvað maður einhvern veginn verður auðmjúkur, og einhvern veginn, þú veist, það bara fer allt, all gríman, allt, þú veist, þegar maður bara sorgmættur og maður grætur með fjölskyldunni sinni, það einhvern veginn, þá er maður einlægur. Og þegar maður nálgast Guð þannig, það er einhvern veginn svona. Ég fann, og það er í fyrstu 5, 6 eða 7 kaflunum í orðskviðunum, og í byrju hvers kafla er mikið með þetta: sonur minn, gleymdu ekki kenningu minni og hjarta þitt varðveiti ráð mín, því að langa lífdaga, farsæl ár og velgengni munu þau veita þér ríkulega. Það er mikið af svona, gleym ekki, mundu eftir boðunum mínum,
munið þið kenningu minni, geymdu það í hjarta þér. Nei, og það er nefnilega svo áhugavert og það er alltaf þessi áhersla á að við gleymum ekki. Já. Og við sjáum líka þessa áherslu með þess að í boðunum, þar sem að er minnst þess að halda hvíldaginn heilagan. Og ég held að það, við höfum nú kannski ekki mikið farið inn í miðvikudags- og fimmtudagskaflana. Þeir eru að tala hlutverk Ísraelsmanna að vera heilug þjóð, aðgreind frá ljótum venjum nágrannaþjóðanna. Þau áttu að vera heilug í hjarta sínu en huga að því að fylla tilbeiðslu þeirra merkingu og það þau hafa voru heilug áttu að fylla tilbeiðslu þeirra merkingu og fegur fyrir Guði. Þau hafði þetta hlutverk að boða Guð út í heiminn og svo er líka talað í fimmtudagskaflanum. Það gerði það ekki, en Guð yfirgaf þau samt ekki. Það var alltaf með þeim. Ekki fyrr en þeir drífu syndið til fulls. Já, en hann yfirgaf ekki, hann yfirgefur ekki þá sem að halda í hann. Já. Nei, og kannski sem þjóð, náttúrulega mistuðu þetta hlutar. Alveg klárt, en það er nefnilega bara áhugavert að því fimmtudagskaflinn, því að mér langar svona bara rétt allan að koma inn að það svo við höfum samhengið. Í fimmtudagskaflinn þá er einmitt verið að tala um þetta, ástæðan fyrir því að Guð var að setja þeim einhverjar leiðbeiningar til að gera öðruvísi var í raun og veru hluta til að vernda Ísraelsmenn frá því að fara yfir í hjákonudyrkunina sem var í gangi. Og við erum ekkert að tala við kannski í dag hugsa með aðeins tilbátur styttum, froskum og allt þetta. En það voru aðrir og ljótari siðir sem að sagan sýnir okkur að voru í gangi hjá þessum nágrannaþjóðum og það voru barnafórnir og alls konar sem að Guð var í raun og veru að segja heyrðu, þetta er ekki í lagi, þetta er ekki það sem þú átt að gera. Þú átt að sýna gott fordæmi og stíga fram. En mér finnst bara áhugavert að boðskapurinn sem að við fáum síðan á síðustu tímum, ef við komum aftur inn í 7. kaflan í Åpenbararbókina, 14. kafla, vers 6-12, að hver er boðskapur englanna þriggja? Hvað er það sem að deilan mikla snýst að þá kemur aftur þessi áminning. Boðskapurinn sem á að bera á síðustu tímum er að fólk þurfa að velja hvort það ætla að fylgja Guði eða ekki. Tilbiðja skaparann eða dýrið. Fyrsta engillinn segir einmitt, óttist Guð og gefi honum dýrið. Tilbiðja skaparann. Síðan kemur annar engillinn og hann segir hvað? Fallin er Babylon. Fallin er Babylon. Og síðan þriðja engillinn. Hvað segir hann? Ef einhver tilbyrði dýrið og líknarskið og fær merkið þetta á enni sitt og höndlir, þá skal sá hinn sami drekka af reiðinni Guðs. Þetta fjallar allt saman það að hafa fókusinn á Guð. Þetta er svolítið lendurtekning bara aftur og aftur það. Fókus á Guð. Mun eftir því sem Jesú gerði fyrir okkur. Það er ekkert sem við getum gert annað. Við þurfum bara leið og við fókusum á Jesú. Höfum hugan þar. Það sem við gerum, það sem við veljum í lífinu okkar, að það sé með þetta markmið. Og ég held að við þurfum ekkert að hafa neinar áhyggjur ef maður gerir það. Ef að bara, Jesú er alltaf þarna. Hann er með mér allan dag. Ég er með hann í huganum. Hann hjálpar mér í öllu sem ég þá takast á við. Hvort sem það er óþekkur krakki eða COVID eða einhver leiðilegur eða eitthvað, að þá kemst ég þangað. En það eru alltaf mistök og við misstígum okkur og við gerum einhverja vitleysu. En það er þá sem alveg sem Pétur þegar hann gekk á vatninu. Meðan hann horfði á Jesú, þá gekk það leið og hann fór að líta til hliðar og þá fór hann að hugsa sjálf á sig. Akkurat, ég held að það sé það er það sem það er blekking Satans er nefnilega ekki svo það væri mjög slæmt plan bara viljið tilbiðja Guð skaparann eða Satan. Það er mjög fáir sem að velja það að tilbiðja Satan, en mér finnst bara áhugavert í öllum þessum sögum
þegar fólk vissi hver Guð var búin að kynnast Guði, en samt þessi hætta, hvernig geturðu leyst út hjá Guðadýrkun eða tilbeiðslu okkur öðru ítrekað þegar þú þekkir nú þegar skaparann. Og það er þetta stríð, eins og Steinunn segir, halda augunum á Jesú en ekki truflast af sjálfum sér. Og mér fannst, þú las bók, og erum í svona lesahóp, og maður lesa bók eftir Josh Knight og þar segir hann, talar um hvað er synd og þá, þú veist, þetta svona sló mig og festist í mér, þannig að sagði synd, sko, sin is love, God is love and sin is love. Og þau bara, hvað er maður að tala um? En það er akkurat þetta, þú veist, Guð er kærleikur, það er þessi alvöru kærleikur, syndin er líka kærleikur, en það er kærleikur sem snýr af mér. Já. Þannig að þá er ég bara ekki að horfa á Jesú, heldur er ég hér bara hvað ég er frábær. Á sjálfan sig. Já, ég er svo frábær, ég get gert þetta, en ég get ekki gert neitt. Við erum svo heppin á íslensku og þá þýðist lof í þessu tilfelli sem kærleikur í einu skipti og sem sjálfselska í hinu skipti. Þannig að við sleppum við að lenda í því að segja að Guð sé kærleikur og syndi sé kærleikur. Það hljómar alltaf ekki nógu vel. Nei, en það er þetta er ekki, við viljum svo oft gera þetta svo flókið, en þetta er í rauninni ekkert svo flókið. Við gerum kannski ómikið mál úr sumum. Já. Já. Þess vegna stakk það mig því ég var að lesa föstudagskaflann, hvernig þetta var þýtt. Af því að það er ekkert sem ég get gert. Heldur er það fyrir Krist. En svo Það segir, stendur nefnilega hérna, þegar við höfum unnið sigur yfir þeim syndum sem Guð hatar, kemur Jesú inn í lífið okkar. Stendur í Lefsíðunni. En það er ekki þannig, þetta er vitlaust þýtt. já, Það er ekki, þú veist, ég hugsaði bara, hvað er verið að tala um hérna? Að Jesú kemur ekki inn í lífið mitt fyrir en að ég hef unnið sigur á öllum syndum. Það er ekki þannig. Svo ég fletti þessu upp, við flettum þessu upp og það stendur sem sagt, when those sins which God hate are subdued. Það er ekki ég, það er ekki mitt, heldur eitthvað sem Guð gerir og svo kemur það hérna, að það er Jesús sem gefur okkur styrkinn, það er Jesús sem gerir verkið, Já. en ekki. Við erum því miður búið með tímann, en mér fannst einmitt, nú veit ég var að reyna að áttum á því hvort að þetta væri í þýðingunni á Ellen White kvótunni í endana, því að það er... Þetta er það. Já, mér fannst það samt svo gott, sko, ég hef greinlega ekki, ég hef bara hugsað þið sem við og Guð, eða hvernig einhvern veginn það er. Þetta bara... Já, en þetta er, já, það er svona svolítið, hvað sem vakningar ákall í þessum texta enga síður. En maður þarf að lesa hann á ensku til að sé alveg. Það er ekki, þetta er bara ekki nógu vel sett á íslensku. Þannig að endilega skoði hennar text á ensku. Já. Ég hef líka bara lendið því þegar ég er að rannsaka Lexíuna að hún heitir kannski annað á enskunni en íslenskunni. Þannig mér finnst þýðingi stundum ekki alltaf eins hún kannski ætti að vera. En sko í Jóhannesarguðspjalli, 14. kafla og 15. versi, þá segir ef þér elskið mig, þá haldið boða mín. Það er bara ekkert flokknir af það. Við skulum láta það vera síðustu orðin í Lexíunni, ég sé að við erum alveg búið með tímann. Við skulum lúta bara höfði rétt stutt áður en við klárum. Kæri himneski Faðir, við þökkum þér fyrir að við getum komið saman þótt að það sé svona rafrænt. Við biðjum þig að vera með öllum þeim sem sitja heima og biðjum við þinn heila anda að þú meir hjálpa okkur að tilbiðja þig í anda og sannleik ávallt. Við biðjum þig að hjálpa okkur að setja þig í fyrsta sæti í okkar lífi á hverjum degi. Biðjum þess í Jesú nafni. Amen. Tilkynningar. Já, fyrirgefið mér, elskurnar mínar. Já,
þetta er bara mitt fyrsta skipti. Ég er fyrirgefið. Hún Steinunn með eitthvað tilkynningar. Fáum við það ekki glærur með tilkynningunum. Eftir 2 vikur þá verður barnaguðþjónusta og endilega fylgist með þá. Það verður allt öðruvísi og börnin allstaðar að taka þátt. Þó þau get ekki komið hingað, að þá munu þau taka þátt. Alveg bara vestan úr Dölum og suður úr Garði og allt þar á milli munu vera með okkur. Svo endilega fylgist með og við hlökkum til að sjá okkur þá. Svo er næsta glæra og það að vera að minna á Alfa, söfnunina fyrir jólin, að endilega ef að þú vilt og getur verið með í að styrkja þá sem að eiga lítið og það er alveg fullt af fólki. Það er nú þegar komnar fullt af umsóknum og þá endilega bara legðu inn á reikningin. Við verðum næsta sunnudag að taka á móti umsóknum ef það eru einhverju fleiri sem koma, næstu 2 sunnudaga og svo er úthlutun í desember. Þannig að það er mikil neyð í þjóðfélaginu. Já, ég hugsa þessi mikil neyð núna út af COVID og margir missa vinnuna. Svo endilega ef þið hafið tök, hugsið þið. Og eins ef þið vitið eitthvað sem þarf á einhverju að halda, hafa samband. Við Ástu eða mig eða Marsju eða Kristín Láru og Jóhann. Minnum á það. Ok, og þá tökum við bara smá pásu og komum aftur eftir smá stund.
Góðan daginn og gaman að vera með ykkur hérna á þessum skemmtum tímum. Mér langar að bjóða ykkur velkomin og gleðilegan hvíldardag. Good morning, it's very nice to be here with you in these strange times. I just want to welcome you to this broadcast and wish you a happy Sabbath. Og eins og ég sagði áðan, þegar vorum í leksíunni, And like I said before in the lesson, ekki gleyma að senda skilaboð til vina og kunningja og þeir sem eru einmanna. don't forget to message your friends and people that you know are lonely, Því það gleður svo marga. because it will really make their day. Við skulum byrja á því að syngja sálm. Góðu Guð er ég bið. Þetta var fallegur sálmur og ég ætla að lesa ritningarvers í dag. Ritningarversi er í 2. Pétursbréfi. I will read the scripture reading now from 2 Peter 3. kapli chapter 3 and verse 4. og 4. vers. Hvað verður úr fyrirheitinu komu hans? Því að síðan feðurnir sofnuðu stendur allt við hið sama eins og frá upphafi veraldar. And saying, where is the promise of his coming? For since the fathers fell asleep, all things continue as they were from the beginning of the creation. Við skulum lúta höfði í bæn. Himneski Faðir, ég þakka þér fyrir þessa tíma og biðum að vera með okkur og vaka yfir okkur. Dear Heavenly Father, we thank you that you are with us. We pray that you be with us. And Í Jesú nafni, amen. in Jesus' name I pray, amen. Nú ætlum við að halda áfram og syngja meira og nú er komið að lagi sem heitir How Great Thou Art. Tækið vel undir heima.
gott að geta sungið og nú skulum við vera með er ekki gjafirnar með á skjánum svo að við skulum var ekki söngura með hann eða undirspil. Lúta í bæn. Himneski Faðir, ég bið að blessa þessar gjafir og margfalda þær og vera með okkur í dag og alla daga, elsku Faðir, í Jesú nafni, amen. Já, það komið að barnasálmi. Ég þekki Guð. Já, fyrirgefið. Ég þekki Jesú. Jæja krakkar, það þá komið að barnasögunni og mér langaði til að segja ykkur eina sögu sem á sér stað inn í kennslustofu og inn í kennslustofunni þá sita börnin með sitt borð. Já, fyrirgefið. I want to tell a children's story now, and this story happens inside a classroom. Og hvert og eitt barn er með sér skrifborð, hver fyrir sig. In the classroom, each child has their own desk. Og maður læri það mjög snemma að maður ber ábyrgð á sínu skrifborði. And in school, you learn to keep responsibility for your desk. Og ég átti góða vini í grunnskóla. I had a good friend in elementary school. Og við erum enn góða vinir. And we're still friends. En hann misti af fyrsta bekk, eða hann misti ekki af fyrsta bekk. But he skipped first grade. Heldur tók hann próf og mætti bara beint inn í annan bekk. He took an exam and they evaluated that he could enter second grade right away. Og við grínumst alltaf með það þegar hann gleymdi kókómjólkina á skrifborðinu sínu, á borðinu sínu. And we used to joke that every time he left his chocolate milk or other things on his desk, Að þetta var það sem hann átti að læra í fyrsta bekk, sem hann misti af. that he had missed some parts of first grade learning about how to keep your desk clean. En það var nú bara meiri gríni. But this was mostly jokes. En í þessari, en það var nefnilega þannig að skólastjórinn, hann labbaði einu sinni inn í stofuna. But in the story, the principal walks into the classroom. Og hann segir við alla nemendunar og segir,
ég ætla að koma seinna And he tells the class, I'll come again later og þá ætla ég að koma með stór verðlaun and I'll bring a big reward. og sá sem með fínasta borðið, hreinasta borðið, And the kid that has the cleanest table or desk hann færi þessi verðlaun. gets the prize. Krakkarnir voru svolítið spenntir, það vildi allir fá þessi verðlaun. The kids were very excited. They all wanted a prize. Já, og það var þarna lítil stelpa And one girl sem var nú ekki beint þekkt fyrir að vera svo sem var með fínasta skrifborðið eða borðið. who wasn't known for being especially tidy. Það var svona smá drasl oft á borðinu hennar. Og hún segir svona við allan bekkinn að hún ætli að vinna þessi verðlaun. She announced it to the class that she will win this challenge. Það var nú nokkrir sem hlógu nú bara að þessu, þetta myndi nú aldrei ganga hjá henni. And the other kids laughed and said, that's not really going to work. Hvernig ætlað þú að fara að því? How are you going to win this prize? Og litla stelpan sagði, já, ég ætla bara að taka til á borðinu mínu í byrjun hverjar viku. So in the beginning of every week, I will clean my desk. Og þá sögðu krakkarnir, já, en hvað skólastjórinn kemur seinna í vikunni? But the other kids asked, what if the principal comes at the end of the week? Ég tek bara til á borðinu mínu á hverjum morgni. Okay, I will just clean my desk every morning. Já, en hvað ef hann skólastjórinn kemur í eftirmiddaginn? Yeah, but what if he comes in the afternoon? Hann kemur eftir háti. Maybe he comes after lunch. Hún hugsaði svolítið út í þetta. Já, ég verð bara að hafa alltaf hreint á borðinu mínu. She thought about it for a while and then said, well, then I will just need to keep my desk clean. Og hún setti sér þetta markmið og ætlaði að hafa alltaf hreint á borðinu sínu. And she set this as her goal, to keep her desk tidy all the time. En það nefnilega einn sem kom áður, sem að þið þekki kannski vel, krakkar, hann Jesú. But there's someone that we all know called Jesus. Og hann kom í þennan heim, og áður en hann fór, að þá sagði hann einmitt að hann kæmi aftur. Who lived in this world, and before he left, he promised that he would come back. Og já, hann gaf okkur þetta loforð að hann ætlaði að koma aftur og sækja okkur. He would come back and claim us, get us. Og það má eiginlega segja að það séu töluvert betri verðlaun heldur en það sem skólastjórinn var með. Hann var kannski með eitthvað gottir í eða... And that's a much better prize than some candy or something from the principal. En hvernig getur við verið tilbúin, eins og litla stelpan í sögunni, hvernig getur við verið tilbúin? Og það ein leið að fyrirgefðu. But how can we be ready, like the little girl in the story? How can we be ready for when Jesus comes? Já, hvernig getur við verið tilbúin þegar Jesús kemur? Við getum til dæmis beðið til Jesú og beðið hann að hjálpa okkur að vera tilbúin. We can, for example, pray and ask Jesus to make us ready. Við getum gert það á hverjum degi og beðið hann að vera með okkur og passa upp á okkur og mömmu og pappa. We can do that each day, ask him to be with us and our families. Og við getum líka beðið hann að hjálpa okkur að vera gott fordæmi fyrir aðra. And we can ask him to help us be good examples for others. Og líka beðið hann að hjálpa okkur að segja öðrum frá sér, frá And we Jesú. can ask him to help us tell other people about him. Ég þakka ykkur fyrir að hlusta krakkar. Það svolítið skrítið að þið séu bara öll heima, en svona þetta núna eins og I thank you for listening. It's a little bit strange knowing that you're all at home, and that we can't be together here, En vonandi, bráðum, but hopefully soon getum við farið að hittast aftur og koma öll saman í kirkjunni. we can meet again in church. En ég ætla aðeins að tala líka við fullorðna fólkið, ef það í lagi krakkar. En þið með alveg hlusta, það alveg leyfilegt. En síðasta hvíldadag, Last Sabbath, hófst árleg bænavika okkar, en hún var kannski aðeins með öðru sniði þetta skipti. last Sabbath, the yearly or annual week of prayer started, and it was a bit different this year. En ég var samt þakkláttur fyrir það að við gátum í það minnsta nota tæknina til að hittast rafrænt. But I was thankful that we were able to use technology to meet virtually.
En við Hafnarfjarðarsöfnuði hittumst á hverju kvöldi og lásum saman og ræddum lestrana. But members from Hafnarfjörður Church met every night to read together. Og við ræddum þetta saman, já, og við báðum saman. Það svo dýrmætt að geta beðið saman. And we also prayed together, which was very precious. Og það, ég nú svo sem kannski ekki að segja ykkur neina nýja fréttir en lestrar vikunar fjalla kristilegt líferni. The readings this week have been about Christian living. Og frá svona mismunandi sjónarhornum og lestur dagsins í dag ber heitið að lifa á tímum endalokana. And today's reading is about living in the end times. En hugmyndi mín var ekki að lesa að lesturinn sem slíkan. I'm not going to read the text for today. Heldur langaði mig til að fjalla frekar endurkomu Krists út frá þemu lestrana. But I want to discuss the second coming from the viewpoint of the text. Þeir sem hálfsvektir og hugsa með sér en ég ætlaði að hlusta á lesturinn að þá verður síðasti lesturinn lesin á Zoom klukkan 8 í kvöld. Those that wished that I would be reading the text, they can know that tonight at 8 o'clock there will be a Zoom meeting where we will read through. Og það sami hlekkur áður og það hægt að finna hann til dæmis í kirkjufréttum fyrir þá sem hafa áhuga og allir velkomnir. Yeah, and the link for that can be found in kirkjufréttir. En einn af hornsteinum trúar okkar sem aðeins það endurkoma Krist. But the second coming is one of the foundations of our faith as Seventh-day Adventists. Og þetta loforð grundvallaratriði í kristinni. And this promise is a central point in Christianity. Það að segja loforðið að Kristur komi aftur. The promise that Jesus will come again. Það var einu sinni maður sem sá veðurmælingatæki til sölu. There was once a man that saw þetta svona loftþyngdarmælir. That saw a barometer for sale. Hann hafði alltaf langað í svona tæki. And he had always wished to have one. Og ákvað bara að kaupa það. And decided to purchase it. Hann þurfti nú að örugglega fylla út einhvern svona lista, þetta var í gamla daga. En hann sem sagt panta tækið og það líður að því að tækið kemur til hans. So he orders the thing and it arrives. Og maðurinn fer glaður upp á pósthús að sækja tækið sitt. He's very excited on his way to the post office. Hann tekur upp tækið. He unwraps the barometer. Þetta svolítið bara flott tæki og hann hengir það upp. It looks very nice and he looks at it. En það var eitthvað skrítið. But there was something wrong with it. Það benti á fellibyl. The arrow pointed at a hurricane. Hann var eiginlega bara svolítið pirraður. And he was a bit annoyed. Hann hristi mælinn. He shook the barometer. Virkaði samt ekki. Still didn't work. Hann prófaði að hrista hann ennþá meira. He shook it a little bit more. En þetta var bara ennþá bilað. Nothing worked. It was, it didn't work properly. Nálin, hún vísaði alltaf bara á fellibyl. The arrow continually pointed to a hurricane warning. Hann var mjög ósáttur. He was very upset. Hann hafði fengið gallaða mælir. Because he had been sent a faulty product. Svo hann ákvað að fara aftur á pósthúsið bara til að So he went back to the post office to return it. Já, til að skila tækinu. Og á meðan hann var á pósthúsinu. And while he was inside the post office, kom fyrsti fellibylur í mannaminnum á svæðinu. The first hurricane that people could ever remember in that area happened outside. Já, hann gat alltaf trúað augum sínum. He could not believe his eyes. Tækið var þá ekki gallað eftir allt. There was nothing wrong with this product. Við nefnilega freistum stundum til þess að halda þær leiðbeiningar sem við höfum fengið. We sometimes think that the instructions that we have been given séu kannski ekki alveg réttar. Are maybe not completely right. En Guð sagði skýrt, Kristur sagði skýrt. But Jesus said very clearly, sjá, ég kem skjótt. I will come again. Við skulum lúta í höfði áður en við rannsökum ritningana frekar þetta fallega loforð Guðs. Kæri himneski Faðir,
Dear Heavenly Father, Við biðjum þig að vera með okkur núna þegar við opnum þína ritningu. we ask you to be with us as we read your word. Við biðjum þig að leiða, ég bið þig að leiða mig og ég bið þig að leiða þá sem að heima sitja. I ask you to lead us, lead me and those sitting at home. Við biðjum þinn heilaga anda I want to pray for your Holy Spirit, að þú megir fylla okkur af honum that we may be filled with it og tala til okkar. and that you may talk to us. Þökkum við fyrir allt það sem þú hefur gert fyrir okkur We thank you for everything you've done for us, og leggjum allt í þínar hendur. and we give you everything. Í Jesú nafni, amen. Amen. Já, Kristín Lára las fyrir okkur áðan og versið kemur úr lestri dagsins. Kristín Lara read the scripture reading before, Og þar stendur í öðru Pétursbréfi, 3. kafla og 4. versi. and there it says in 2 Peter chapter 3, verse 4, Hvað verður úr fyrirheitinu komu hans? where is the promise of his coming? Því síðan feðurnir sofnuðu stendur allt hið sama eins og frá upphafi veraldar. For since the fathers fell asleep, all things continue as they were from the beginning of the creation. Oft á tíðum hafa menn stigið upp og farið með þessi orð. Men have often stood up and read these words, Og ef við greinum þetta aðeins nánar þá þeir nú alveg það sama og var sagt við Nóa á sínum tíma. and this is the same thing that was told to Noah at his time. Það var sagt við Nói, láttu ekki svona, það kemur ekkert flóð. Noah, what are you talking about? There will not be any flood. Okkur mannfólkinu hættir til að hugsa eins og illi þjónninn We tend to think like the servant sem sagði með sér húsbóndanum senkar that said, my master is delayed. og hann skeytti engu skyldur sínar og hvað þá aðra í kringum sig. And did not perform his duties or think about the others around him. En ef við förum aðeins lengra í Pétursbréfi 3. kafla og förum í vers 9, But let's look at 2 Peter chapter 3 and verse 9. þar stendur ekki drottinn seinn á sér með fyrirheitið. Þetta 2. Pétursbréf 3. kafli 9. vers. It says, the Lord is not slack concerning his promise, as some men count slackness. Þótt sumir álíti það seinlæti, heldur hann langlyndur við yður. Það að hann vill ekki að neinir glatist, heldur að allir komist til yðrunar. The Lord is not slack concerning his promise, as some men count slackness, but is long-suffering to usward, not willing that any should perish, but that all should come to repentance. En hvaða þýðingu hefur endurkoman fyrir mig og hvaða þýðingu hefur endurkoman fyrir þig? But what does the second coming mean? What meaning does it have to you and to me? Því það hætt við að við höfum mismunandi hugmyndir endurkomuna. We might think different things in regard to the second coming. Stundum og þá getum við hugsað út í þrengingarnar sem koma á undan, sem ritningin talar Some think about the persecution and time of trouble beforehand. Aðrir hugsa dóminn. Others think about the judgment. Sumir hugsa sinn eigin ófullkomleika. Others think about their own imperfections. En aðrir hugsa til þess stóra verk sem okkur falið áður en Kristur kemur tilbaka. And yet others think about the great commandment that was given to us, or to the great commission. Eflaust leiða aðrir hugan að hinni nýju himinn og nýju jörð. And some may think about the new earth. Heim, það sem horfin syndin og harmur og neyð og sorg. A world where all pain and grief will disappear. Við lesum í Guðspjalli Jóhannesar 14. kafla 1. vers til og með 3. vers. Það Jóhannes 14, 1-3. Hjarta yðar skelfist ekki, trúið á Guð og trúið á mig. Í húsi föður míns eru margar vistarverur. Væri ekki svo, hefði ég þá sagt yður að ég færi burt að búa yður stað. Þegar ég er farin burt og hef búið yður stað,
kem ég aftur og tek yfir tíminn, svo að þér séuð einnig þar sem ég er. In John 14, verses 1 to 3, it says, "Let not your heart be troubled. Ye believe in God, believe also in me. In my Father's house are many mansions. If it were not so, I would have told you. I go to prepare a place for you. And if I go and prepare a place for you, I will come again and receive you unto myself, that where I am, there ye may be also." Kristur endurtók þetta loforð ítrekað Christ repeated this promise continually. og við höfum það í huga að þegar hlutir eru endurteknir í Biblíunni, And let's keep in mind that when things are repeated in the Bible, þá það vegna þess að þeir eru mikilvægir. then it's because they're important. En hversu oft hugsum við út í endurkomu Krist? But how often do we think about the second coming? Hversu oft lesum við hérna himnaríki og hið eilífa líf? How often do we read about the new earth and the eternal life? Jesús lagði líf sitt í sölunar til þess að sætta okkur mannfólkið við himininn. Jesus gave his life to redeem us. Já, og það í raun og veru bara fagnaðar erindið í hnotskurn. And that is the gospel. Hann myndi okkur á í orði og gjörðum að hugsa til himinsins en ekki fylla hugan eingöngu af veraldlegum málum. He reminded us to fill our minds with heavenly things and not earthly things. Hann sagði í Mattheus 7. kafla In Matthew 6, í versi 19-21, verse 19 to 21, þar stendur: "Safnið yður ekki fjársjóðum á jörðu, þar sem mölur og ryð eyður og þjófar brjótast inn og stela. Safnið ykkur heldur fjársjóðum á himnum, þar sem hvorki eyðir mölurinn ryð og þjófar brjótast ekki inn og stela. Því hvar sem fjársjóður þinn þar mun og hjarta þitt vera." "Lay not up for yourselves treasures upon earth, where moth and rust doth corrupt, and where thieves break through and steal, but lay for yourselves treasures in heaven, where neither moth or rust corrupts, and where thieves do not break through or steal. For where your treasure is, there will your heart be also." Já, þar sem fjársjóður okkar þar hjarta okkar. Hverjir eru þá þessir fjársjóðir? Hver eru þessir fjársjóðir sem maður getur safnað á himnum? What are these treasures that we can have in heaven? Já. Or store? Or Höfum við rannsakað hvað fólgið í þeim fjársjóðum eða erum við of upptekin af fjársjóðum þessa heims og truflunum þessa heims? Have we studied what those treasures are, or are we distracted by all the shiny things around us here? Leiðum við hugan að himninum og að sköpun Krists? Do we take our minds to the wonderful things in heaven and the creation of God? Við lesum að ásjóna Móses ljómaði eftir að hafa verið á fjallinu með Guði. We read that Moses' countenance was lit up after being with God. Og hann hafði ekki þá farið til himna, heldur aðeins Guð komið til hitt Guð á fjallinu. And he didn't see heaven, he just met with God. Við lesum lýsingar á Opinberunarbókinni 21. kafla þegar allt hefur verið skapað að nýju. There are descriptions in Revelation chapter 21 about how the earth will be when it's been created again. Og við lesum hér í 21. kafla, 1. vers og til og með 5. versi. We read in Revelation chapter 21 verses 1 to 5. "Og ég sá nýjan himinn og nýja jörð, því hinn fyrri himinn og hinn fyrri jörð voru horfin og hafið ekki framar til. Og ég sá borgina helgu, nýja Jerúsalem, stíga niður á himni frá Guði, búna sem brúðir, skartar fyrir manni sínum. And I saw a new heaven and a new earth, for the first heaven and the first earth were passed away, and there was no more sea. And I, John, saw the holy city, New Jerusalem, coming down from God out of heaven, prepared as a bride adorned for her husband. Og ég heyrði röst mikla frá hásætinu sagði, sjá tjaldbú Guðs meðal mannana og hann mun búa hjá þeim. Og þeir mun vera fólk hans og Guð sjálfur mun vera hjá þeim, Guð þeirra.
And I heard a great voice out of heaven saying, Behold, the tabernacle of God is with men, and he will dwell with them, and they shall be his people. And God himself shall wipe away all tears from their eyes, and there shall be no more death, neither sorrow nor crying, neither shall there be any more pain, for the former things are passed away. Og hann mun þerra hvert tár af augum þeirra og dauðinn mun ekki framar til vera, hvorki harmur, né vein, né kvöl framar til, hið fyrra faðið. Og sá sem í hásætinu sat, sagði, sjá, ég gjöri alla hluti nýja. Og hann segir, rita þú, því þetta eru orðin trúu og sönnu. And he that sat upon the throne said, Behold, I make all things new. And he said unto me, Write, for these words are true and faithful. Miðað við lýsingarnar þá ekki bara nokkuð eðlilegt að hlakka til himnaríkis. If we look at these descriptions, isn't it just natural to be excited about this? Við lesum áfram í 11. til 13. versi. Hún hafði dýrð Guðs, ljómi hennar var líkur dýrasta steini sem jaspíssteinn, kristalskær. And we jump to verses 11 to 13, where it says, Having the glory of God, and her light was like unto a stone most precious, even like a jasper stone, clear as crystal. Hún hafði mikinn og háan múr og 12 hlið. Við hliðina stóðu 12 englar og nöfn þeirra 12 kynkvísla Ísraelsona og rituð á hliðin 12. And had a wall great and high, and had 12 gates, and at the gates 12 angels, and the names were written thereon, which are the names of the 12 tribes of the children of Israel. Móti austri voru 3 hlið, móti norðri 3 hlið, móti suðri 3 hlið og móti vestri 3 hlið. On the east 3 gates, on the north 3 gates, on the south 3 gates, and on the west 3 gates. Getið þið séð fyrir ykkur borgina helgu? Can you imagine the holy city? Og það sem er líka svo merkilegt við þessa borg að hún náttúrulega úr skýru gulli og ginnsteimar út allt. And what is so magnificent about the city is it's made out of gold. En það í raun og veru ekki, það gullið ekki það sem merkilegast heldur, sjáum við hérna í versi 23. But the gold is not the most important. We see in verse 23. Og þar stendur, og borgin þarf ekki heldur sólar við eða tungls til að lýsa sér, því að dýrð Guðs skín á hana og lampið lampi hennar. The city had no need of the sun, neither of the moon, to shine in it, for the glory of God did lighten it, and the lamp is the light thereof. Í bókinni Early Writings, eða fyrstu rit, lýsir Ellen White upplifun sinni þegar hún fekk að sjá endurkomu Krists í skýjunum og einnig þau himnesku híbýli sem okkur búin. In the book Early Writings, Ellen White describes her experience of the vision where she saw the second coming of Christ in the clouds, and also the our homes that he has prepared for us in heaven. Hún týndi þá blóm sem munu aldrei visna. She picked flowers that will never fade. Eftir að skoða svo spyr Ellen Krist hvort hún megi borða af lífsins tré. After looking at the garden, she asked Christ if she might eat from the tree of life. Blíðlegt svar hans var ekki strax. He gently replied, No, not yet. Þeir sem borða ávexti þessa lands fara ekki aftur til jarðarinnar. Those that eat of this fruit, they do not go back to earth. En eftir stuttarstund sé þú trúföst. Muntu eta bæði ávexti af lífsins tré og drekka vatn úr lífsins lind. But after a short while, if you are faithful, you will eat both of the tree of life and drink from the fountain of life. Því næst bætti hann við, þú að fara tilbaka til jarðarinnar til að segja öðrum frá því sem ég hef opinberað þér. Then he added, Now you need to go back to the earth and tell others about the things that I have shown you. Það eiginlega það sem ég finnst svolítið merkilegt við þessa sýn. That's one thing I find interesting about this vision. Einmitt þegar að hún að lýsa því þegar undir lokin, hún búin að lýsa himnaríki og endurkomu Krists. Is that after she has described all the things she saw,
þá lýsir hún því þegar að engillinn tekur sig aftur til jarðarinnar. Then she describes how it was when the angel took her back to earth. Og þá kallar hún jörðina sko myrkru jörðina. She describes the earth as dark. Hún hafði séð fyrirheitnarlandið og eftirvæntingin eftir því sem var betra She had seen the promised land and the expectation of the things that were better. var stundum til þess að hún segist hafa varla geti verið hér lengur. The expectation and knowledge of what was to come was so great that she sometimes felt like she couldn't be here. Hún orðar þetta þá á leið að hún hafi séð betra land. And she said that she had seen a better land. Á ensku hefur þessum skrifum verið gert skil með að festa því í söng. And this vision and description of her experience has been created into song in English. En hún endar málsgreinina í early writings á þessum nótum að hún óski þess að hún hefði vængi eins og dúfa til að fljúga þangað og njóta þess að vera þar. And she ends the paragraph of saying that she wishes she could have wings like a dove so that she could fly away and enjoy being there. Guð hefur alltaf haft okkar allra bestu hagsmuni að leiðarljósum. God has always had our best interest in mind. Satan hefur hins vegar frá örófi alda unnið að því gagnstæða. But Satan has been working on the counter plan. Hann hefur framreitt sömu legarnar aftur og aftur til okkar He mannkynsins. has prepared the same lies throughout the ages, Sömu legar og hann fór með í Edengarðinum forðum. the same lies that he told Eve in the Garden of Eden. Og megin þema þessara lega það að lögmál Guðs ekki bara hindrandi og óréttlátt, And the main message is that the law of God is not only a hindrance and unfair, heldur sé það líka til þess beinlínis að halda okkur niðri. but also that it is created to keep us down. Hann hefur reynt að læða inn vafa eða efa He creates doubt góðmennsku Guðs. about the goodness of God. Hann reynir að slíta okkur frá Guði. He tries to break us away from God. Hann býður ykkur gylliboð og svo þegar honum tekst þá reynir hann hvað hann getur til þess að halda okkur áfram frá Guði. And once he has lured us away from God, he tries to keep us away. Ein leiðin sem hann notar að telja okkur trú það að við séum of langt farin. And one of his lies is that we have gone too far, Eða að Guð geti ekki fyrirgefið þessi svik. or that God cannot forgive this. Já, en Kristján, hvernig tengist þetta endurkominni, spyrðu kannski? Yeah, but how does this connect to the second coming? Jú, að því að gleðilegu tíðindin eru svo að Kristur að koma tilbaka. Þetta fagnaðar erindið. This is the gospel, that Jesus is coming back. En það hverfur stundum bak við aðra hluti. But this sometimes disappears. Auðvitað stundum getur það verið að dagsins amstur einn af þessum hlutum. Sometimes our daily lives distract us. En það eru líka til hlutir sem ég nefndi hérna áðan, meðvitun eigin ófullkomleika, hræðsla við dóminn og ótta við þrengingu. But there are often other distractions like focusing on our own imperfection, being afraid of the judgment, and fear of the end times. En spurningin þurfum við að kvíða endurkomu Krists? Do we need to be fearful of the second coming of Christ? Ég myndi segja nei, alls ekki. My answer would be no, not at all. Við ættum að undirbúa okkur fyrir komu hans með We eftirvæntingu. should prepare for it with expectation. Þrátt fyrir ófullkomleika minn og þrátt fyrir ófullkomleika þinn, að þá kom Kristur til að frelsa hið fallna mannkyn. Despite my and your imperfections, Christ came to save broken humanity. Við erum öll í saman bátnum því að í Rómverjabréfinu stendur í 3. kafla og 22. og 3. versi. We're all in the same boat as Romans 3 say. Allir hafa syndgað og skortir dýrð Guðs For all have sinned and come short of the glory of God. og þeir réttlætast án verðskuldunar af náð hans fyrir endurlausnina sem í Kristi Jesú.
being justified freely by his grace through the redemption that is in Christ Jesus. Já, við getum fundið lofar Guðs endurlausn á mörgum stöðum og meðal annars í 1. Jóhannesarbréfi, 1. kafla og 9. versi. God's promises of redemption can be found many places, for example in 1 John chapter 1 and verse 9. En þar það mjög skýrt og við getum gert tilkall til þess. It's a clear promise that we can claim. Ef við játum syndir vorar, þá hann trúr og réttlátur, svo hann fyrirgefur oss syndinar og hreinsar oss af sömu réttlæti. If we confess our sins, he is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from some of our unrighteousness. Nei, það hljómar ekki alveg rétt. That doesn't sound right. Nei, hann hreinsar oss af öllu ranglæti. It says to cleanse us from all unrighteousness. Þess vegna þurfum við ekki að örvænta komu Krists. That is why we do not need to fear the coming of Christ. Hann dó fyrir okkur á meðan við vorum enn í syndinni He died for us while we were still sinners og hann gaf einmitt líf sitt til að hver sem á hann trúir glatist ekki heldur eignist eilíft and líf. gave his life so that whoever believes in him should not perish, but Þannig- have eternal life. Það er með þessari vitnesku að við nálgumst náðastól Krist og tökum á móti fyrirgefningu hans. It is with this knowledge that we approach the throne of grace and accept his forgiveness. Það er kannski lengri stúdía en við þurfum ekki heldur að kvíða dóminum. We do not need to fear the judgment. Og raukin er raun og veru einföld því að við erum með besta varnarlögfræðing sem nokkuð tíman er hægt að fá. It's a long study, but in short, we have the best attorney that exists. Við höfum sjálfan Jesú Krist. We have Jesus Christ. Þetta lesum við í 1. Jóhannesarbréfi 2. kafla, This we read in 1 John chapter 2, versi 1-2. verses 1 to 2. Börn mín, þetta skrifa ég yður til þess að þér skulið ekki synga. My little children, these things I write unto you that ye sin not. Og við vorum að lesa það, við syndgum öll. But we just read that everybody sins. Og þess vegna kemur seinni hlutinn. Ef einhver syndgar, þá höfum við árnaða mann hjá föðurnum. Jesú Krist hinn réttláta. Hann er friðþæging fyrir syndir vorar og er ekki einungis fyrir vorar syndir, heldur líka fyrir syndir alls heimsins. And everybody sins, and that's why we have the second part of the verse. And if any man sins, we have an advocate with the Father, Jesus Christ the righteous, and he is the propitiation for our sins, and not for ours only, but also for the sins of the whole world. En þá getum við velt fyrir okkur, en átti ekki að koma þrengingar? But what about the time of trouble? Allar truflanirnar og allar blekkingarnar. What about the lies and distractions? En þá er það í raun og veru það sem við höfum verið að lesa í gegnum vikuna. That's what we've been reading about throughout the week. Hinn daglega ganga með Kristi. The daily walk with Christ. Kristilegt lífeyri og það að gangi gegnum það með aðstoð heilags anda. Christian lifestyle and walk with God with the help of the Holy Spirit. Ég sé að tíminn er að hlaupa frá okkur svo við hoppum aðeins hérna áfram en það er samt mikilvægt að nefna það að hún Ellen White, hún reyndi einmitt að minnast ófara sinna. I want to mention that Ellen White wrote very honestly about reality. Nei, allavega. Ófarir. Já, hún var þegar hún var í skrifar sýnina, þá segir hún frá því þegar hún var á himnum að hún hitti þar bræður sem höfðu fallið frá og undan. Ellen White describes in her vision that she met brothers who had already passed. Og hún er að fara, þau eru að reyna, bræður spyrja, og hvað gerðist eftir að við fórum? And they ask, what happened after we died? Tell us. Og þau byrja að reyna að rifja upp sínar erfiðustu raunir. And Ellen White describes all the most difficult things. Tries to describe. En það sem stóð upp úr er að þetta var ekkert í samlengingu við himinin. But then realized that this was nothing in comparison with heaven. Og þá gleði og frið sem að Guð veitir. And the joy and peace that God gives. Jafnvel þótt að þetta hefði verið erfitt í þessar raunir hefði verið erfiðar og raunverulegar þegar það á meðan þeim stóð.
Even though these trials were difficult while they were going through them, þá sögðu þau þessi orð, himinin alveg nægilega ódýr. they said, heaven is cheap enough. Þetta hljómar aðeins betur á ensku en þið fengu það líka. En hið mikla verk sem framundan, hugsum við kannski En við þurfum að átta okkur á því að verkið, þar að segja að boða út til alls heimsins, But what about the Great Commission and the great job that we have to do? verkið og krafturinn til að framkvæma það kemur frá Guði. The commission and the power to fulfill it comes from God. Við þurfum því að auðsýna Guði trúmennsku í litlu sem stóru That's why we need to show God trust and faithfulness og treysta hans leiðslu hans. in little things as well as big ones and trust His guidance. Við höfum öll hlutverk í áætlunarverki Guðs. We all have a role to play in the great plan of God. Það má vera að hlutverk okkar séu mismunandi Our roles may be different. og það líka bara gott því að við höfum mismunandi hæfileika sem við ættum að reyna að nýta. That's good because we all have different skills and talents. En það mikilvægt að við áttum okkur á því að hluti af henni kristilegu göngu But it's important to remember that a part of the Christian journey að segja öðrum frá. is to tell others about Him. Og það mikilvægur þáttur í því að styrkja eigin trú líka. And it's also a great important part in the process of strengthening your own faith. Mér langar til að í lokin að segja ykkur stuttlega frá sögu leiðangur hans Shackletons. I want to tell you shortly about Shackleton's journey. En hann gerði leiðangur til að fara hérna á Suðurskautslandið. He was on a journey to the South Pole. Skipið það festist í ísnum The ship stranded in the ice, og þeir björguðust með herkjum og fóru á nærliggjandi eyju. and some of the men were able to survive and escape to a nearby island. En það var ekki nóg því að þar voru þeir bara á óbyggðri eyju og þeir þurftu að senda hóp til að ná í hjálp. But that wasn't enough because they had to reach help. Og Shackleton og nokkrir að hans mönnum fóru og fóru á litlum árabát hættuleg höf. So Shackleton and some of his crew made the journey through very dangerous passages. Og náðu á undraverðan hátt að komast til hafnar. And in a miraculous way reached a harbor. Og fengu skip og birgðir. And got the ship and some supplies. Og fóru aftur til að sækja mennina. And went back to gather the rest of the men. Það var svolítið erfitt eins og gefur að skilja þarna á þessu svæði. It was extremely difficult in these conditions. Það var þoka, stormur og þar voru, auðvitað ísinn sem að var ekkert miskunnsamur. There was ice, fog, storms. En það kom allt í einu svo stund að þokan létti. But there was a moment where the fog lifted. Og Shackleton sá að hann gat líklegast náð að fara alla leiðina að eyjunni þar sem mennin hans biðu. And Shackleton saw that he could possibly reach the island. Hann greip tækifærið og lagði af stað. He grabbed the opportunity. Hann fór og sigldi þar að, náði í mennina og sigldi aftur út. He sailed through the ice towards the men. Þeir höfðu allt í allt bara 30 mínútur til að gera þetta allt They saman. only had a window of 30 minutes to complete this task. Það var ekki fyrir að æsingurinn rann af þeim. It was only after all the stress was over Að Shackleton spurði einn af ungu hásetunum. that Shackleton asked one of the men, Hvernig stendur á því how come að þið voru búin að pakka öllu og voru bara tilbúnir þegar ég kom? How come you were fully packed and ready to leave when I arrived? Þið stóðuð á ströndinni og gáttu farið fyrirvara laust. You stood at the beach and could depart immediately. Og maðurinn sem var bjargað sagði við hann, And the man said, Herra, þú sagðir að þú myndir koma aftur. Sir, you promised us that you would come back and get us. Svo við gáfumst aldrei upp. We never give up. Og í hvert einsta skipti sem að sjóin eða ísinn kom gátt í það, And every time we saw the ice break and the weather clear up a bit,
þá rúlum við upp svefnpokunum, we rolled our sleeping bags, pökkum við saman öllu dótun okkar packed all our stuff, og sögðum við okkur, kannski kemur Shackleton í dag. and thought to ourselves, maybe Shackleton will come today. Við vorum alltaf tilbúin We að were þú kæmir. always ready. En hvað með okkur? What about us today? Hvað getum við gert núna? What can we do now? Ég held að við getum reynt að tilenga okkur þennan kristinlega lífstíl, að lifa lífinu á hverjum degi í samræmi við vænta komu hans. We can live each day expecting Christ's soon return. Mér langaði, ég sé að tíminn alveg að þjóta hérna frá, mér langaði í raun og veru til að spyrja þessa spurningu, er það eitthvað sem heldur þér aftur í dag? Is there something holding you back today? Í Postulasögunni stendur, hvað dvelur þig nú? And Acts says, and now why tarriest thou? Rís upp, ákalla nafn hans og lát skýrast og laugast af syndum þínum. Arise, be baptized and wash away your sins. Hvernig getum við lifað og hvernig getum við tilengum okkur það að lifa lífinu eins og litla stúlkan sem að tók til á borðinu sínu hverjum degi til að vera tilbúin fyrir velunin. We can evaluate this, how we can live our lives in accordance to our belief that Jesus is coming soon. Getum við verið eins og sjómenninni sem biðu eftir Shackleton? Can we be like the seamen that waited for Shackleton? Eru orð Krists ekki mun áreiðanlegri Aren't God's promises more accountable? heldur en Shackletons? We can rely more on them than the words of Shackleton. Mælitækin, þau benda öll á það að Kristur komi aftur. All the meters point to the fact that Jesus is coming again. Ætlum við að hlusta á þau skilaboð? Are we going to take that message seriously? Í 2. Korinthubréfi 7. kafla og öðru versi. In 2 Corinthians chapter 6, Versi 2, hann segir, á hagkvæmri tíð bænheyri ég þig og á hjálpræðisdegi hjálpaði þér. Nú hagkvæm tíð, nú hjálpræðisdagur. he said, I have heard you in a time accepted, and in the day of salvation have I succored thee. Behold, now is the accepted time. Behold, now is the day of salvation. Við skulum lúta höfði í bæn. Let's pray. Kæri himneski Faðir, við biðjum þig að hjálpa okkur að hafa ávallt þína endurkomu fyrir huga. Dear Father, I pray that you help us always keep our eyes on your soon return. Við biðjum þig að leiða okkur í hverjum degi, I ask you to lead us every day, að þú hjálpir okkur að vera ljós náunga okkar, that we may be light to our fellow people, og að við megum sjá þig skjótt í skýjunum. and that we may see you return soon in the clouds. Biðjum þess í Jesú nafni. Amen. Amen. Já, við bíðum þess að hann komi sem skjótast og við þurfum að undirbúa okkur og vera tilbúin. Við skulum syngja að lokum salmenum 336, Dýpra og dýpra. Amen.
bara taka fyrir í dag og eigið góða helgi, góðan dag. Það ætla ég að lesa blessunarorðin eins og þau eru í Júdasarbréfi, 24. versi. En honum sem megnar að varðveita yður frá hrösun og láta yður koma fram fyrir dýrð sína lítalausi fögnuði, einum Guði sem frelsar oss fyrir Jesú Krist drottinn vorn, sé dýrð, hátign, máttur og vald yfir allar aldir, nú og allar aldir. Amen. Now unto him that is able to keep you from falling and to present you faultless before the presence of his glory with exceeding joy, to the only wise God our Saviour be glory and majesty, dominion and power both now and ever. Amen. Amen.